Selamat hari Minggu ma di hita amang inang, tapasada ma roha nang pingkiranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 18 ayat 1 ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga dipabotohon Ibana tu ho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jahowa sian ho, i ma na mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradophon Debatam. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai urupi ma hami, asa unang mandele hami uju ro hapogoson tu hami, jala asa unang magopo hubahen hami silehonlehononmu na denggan i uju ro pasupasum tu hami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na di hasiangan on. Lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjambar di siteanon ni angka na porsea di Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 464, ayat 1 dohot ayat 3. patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa toman rohanta, jala porman dohot pangalahonta ro di hatanta, ianggo angka naung marbagas i, ingkon masiparhamaolan jala masihaholongan. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon na hombar tu patik i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi. Amen. Tapuji Tuhanta marhite na marende sian Buku Ende nomor 171, ayat 1 ro di ayat 2. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosion ni patikmu, i ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i, alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami, pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian, marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 159 ayat 1 ro di ayat 2. 169 ayat 1 ro di ayat 2. Turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na nienet sian Lukas bindu 14, mamungka ma i sian ayat 25 ro di ayat 33, tajaha ma marsingkat soring. Taringot tu na manoadahon diri. Alai torop do halak na mandongani ibana, jadi humusor ma ibana, ninna ma mandok nasida. Ndang tarbahen gabe siseanku halak na so manuhuk silang na tu ibana laho mangihuthon ahu. Unang dipauli jolo ojahanna, hape ndang tuk gogona pasahathonsa, gabe surahan ni sude halak na marnidasa ibana. Ise raja na borhat marmusu mangalo donganna raja, na so jumolo hundul mamingkiri manang na tardompakhonsa mardongan saloksa soldadu alona i, na ro manohopi ibana mardongan dua loksa. Hamu pe ndang tarbahen agia ise hamu gabe siseanku, anggo so tartadingkonsa nasa na di ibana. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 718, ayat 1 dohot ayat 3. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Salom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hujahahon hami ma jolo tingting na masa di Minggunta di bagasan sadari on, asa tapaihutihut ma. Na parjolo, na maminggu. Na maminggu kita hari ini adalah Minggu ke-12 setelah Trinitatis, dengan topik Semua Nyata di Hadapan Tuhan, manang Patar do Saluhutna di Adopan ni Tuhan. Na paduahon, acara Tahun Kesehatian Rayon 4 Distrik ke-28 Depos-Kab. Na parjolo, acara puncak Tahun Kesehatian diadakan pada tanggal 10 sampai dengan tanggal 11 September tahun 2022 di HKBP Pontianak, Resort Pontianak, dihadiri oleh Praeses Distrik 28 Depos-Kab, Amang Pandita Nixon Simanjuntak, MTh, dan utusan perwakilan dari seluruh resort-resort yang ada di wilayah 2 HKBP Kalbar. Yang kedua, hari Sabtu tanggal 10 September tahun 2022, diadakan lomba vokal solo untuk anak sekolah minggu dan trio utusan dari masing-masing resort HKBP se-Kalbar. Tambahan di nomor urut 2, hari Minggu tanggal 11 bulan 9 tahun 2022, parmingguon dipatupa hurianta do holan sahali masuk, i ma pukul 09.30, mardomu ala pesta kesehatian di Pontianak, asa taingot be ma. Na patoluhon, pelayanan pendeta resort. Minggu hari ini Pendeta Togar Hasugian, STh, MM, melayani jemaat di HKBP Mempawah. Amang Pendeta Melki P. Purba, STh, melayani di gereja kita di ibadah pagi. Kemudian dilanjutkan ke Pospes Sambas. Dan ibadah siang gereja kita dilayani oleh Amang Sintua Doktorandus J. Silalahi. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi berkat. Yang keempat, kewajiban ni hurianta. Diharapkan kepada semua anggota jemaat untuk membayar kewajiban ke gereja. Yang kelima, partangiangan wijk. Pada hari Rabu tanggal 7 September tahun 2022, dilaksanakan partangiangan wijk bertempat di gereja yang menjamu yaitu keluarga A. Simanjuntak, Inang S. boru Siallagan, STh, sian wijk 1. Dan untuk sementara ini masih kita gabung wijk 1, wijk 2, dohot wijk 3. Masuk pada pukul 19.00 waktu Indonesia bagian Barat. Tuhan memberkati. Yang keenam, lelang di acara Pesta Tahun Kesehatian Rayon 4 Distrik 28 Deboskap. Dari Ina Ester, satu, Nyonya J.F. Manurung, Inang S. boru Siagian. Yang kedua, Nyonya R.M.G. Lumbantoruan, Inang R.E. boru Sirait. Yang ketiga, Nyonya D.U. Sitompul, Inang, ulangi, Nyonya D.U. Sitompul, Inang L. boru Manalu. Yang keempat, Nyonya Y.B. Sinurat, R. boru Simanjuntak. Dari punguan Ina Kamis, yang pertama, Nyonya Sintua C.H. Sinurat, Inang S.N. boru Saragih. Yang kedua, Nyonya L.H. Simanjuntak, Inang M.H. boru Tampubolon. Yang ketiga, Nyonya P. Lubis, S.E., Inang L.H. boru Sinabutar. Nyonya J. Situmorang, S.Sos., Inang R. boru Manalu. Yang kelima, Nyonya U. Gultom, Inang Sintua L. boru Gultom, S.Pd. Yang keenam, Sintua H.O. Manik, S.Pi., Inang Y.S. boru Lumbantobing. Tu angka amanami, inanami na so dapot pembagianan di lelang on, harop do rohanami tu pesta pembangunan gereja di Sambas di bulan November on, di bulan November on ma muse hita manumpahi. Yang ketujuh, dukungan doa. Yang pertama, Amang R. Manik, marsahit di wijk 2. Yang kedua, Amang M.T.A. Sitohang, M.Tl., marsahit di wijk 2. Yang ketiga, Inang Nyonya L. Situmeang, S.H., M.H. boru Pakpahan, sedang dalam pemulihan di wijk 2. Yang keempat, anak dohot boru ni hurianta nang angka naposo di hutanta on nang di pangarantoan. Na palimahon, kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19. Yang keenam, doa ini selalu dilaksanakan oleh parhalado di konsistori di saat sermon dan sebelum ibadah Minggu dimulai. Yang kedelapan, sembilan, 10 cukup jelas. Yang ke-11, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 4 sampai dengan tanggal 10 September tahun 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Amsal pasal 3 ayat 1 dan ayat yang kedua, "Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu." Nama yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dapat dilihat di brosur dan di layar infokus yang ada di depan. Nomor 12, masalah keuangan, pemasukan dan penerimaan, dan juga rekapitulasinya dapat dilihat di dalam layar. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan dan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. Tabege ma persembahan pujian sian trio Ama. Sai sada ma rohangku, sada ma parrongahon hamu. Sada ma sisada haholongan ma rohamu. Marroha songon Kristus Jesus i. Sisada roha ma, sisada tahi ma hamu. Jala suanhon ma na denggan i tu donganmi. Masitungkolan ma, masiurupan ma hamu. Rap sapangkilalaan ma disi taonon i. Urupi, urupi ma na pogos i. Pargogoi na gale i. Ajari na bodo i. I do dimemehon Tuhan i di huria i. Saroha, saroha ma, sapingkiran ma hamu. Unang mardingkan-dingkan hamu. Rajumi, rajumi sian toru ni rohamu. Unang marrumar hasangaponmi. Sisada roha ma, sisada tahi ma hamu. Jala suanhon ma na denggan i tu donganmi. Masitungkolan ma, masiurupan ma hamu. Rap sapangkilalaan ma disi taonon i. Urupi, urupi ma na pogos i. Pargogoi na gale i. Ajari na bodo i. I do dimemehon Tuhan i di huria i. Antong, Laho manomu hata ni Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 267, ayat 1 dohot ayat 2. Mandok mauliate do rohanami ale Debata Jahowa pardenggan basa, di hahipason na pinasahatmu tu hami ganup, baen na boi hami marpungu laho mamuji pasahat goarmu na badia marhite parmingguonnami di manogot on. Hatam ma ale Tuhan na naeng sagihononnami, ajari hami Tuhan laho mangantusi bohal ni parngoluonnami siganup ari. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Syalom, horas ma di hita saluhutna, selamat hari Minggu. Hata ni Tuhanta tu turpuk jamita di parmingguonta sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 139, mamungka ma i sian ayat 1 ro di 6, hujahahon ma tu hita saluhutna. Ale Jahowa, disudingki jala ditanda Ho do ahu, sai diboto Ho do manang na hundul, manang na jongjong ahu, gari sian na dao diantusi Ho do pingkiranku. Manang mardalandalan manang na modom ahu, disege Ho do ahu, jala tangkas do diboto Ho angka dalanku sudena. Ai ndang adong nanggo sada hata di atas dilangku, tongon do ale Jahowa, diboto Ho do sudena i. Tole sian pudi, tole sian jolo, dihaliangi Ho do ahu, jala dilinggom tanganmu do ahu. Tung masurungku do parbinotoan sisongon i di ahu, matimbo hu do, ndang hadungdungan ahu. I do sahatna. Jadi di hita saluhutna dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, molo taida di buku Psalmen 139 on, di ginjangna adong perikop, tarsurat do disi, parbinoto na sun do Jahowa. Alai molo tabuka di Alkitab na marbahasa Indonesia rupani, perikopna doa di hadapan Allah yang Maha Tahu. Jadi sipata gabe ro do tubu do rohangku, boha do nuaeng angka na pistar manyusun on. Ai molo niterjemahon nian tu bahasa Indonesia, seharusna kan doa tangiang tu Jahowa do, ndang da gabe parbinoto na sun do Jahowa. Nah, tapi nian sudena i endingna tong do tu hata ni Debata, asa boi mangantusi hita di angka hata ni Debata na naeng parsiajaranta. Mardomu di jamita sadari on, molo di hata Indonesia Mazmur, di hata Batakna hita nuaeng Psalmen. Marlapatan ma i ende puji-pujian di Jahowa. Molo na jolo, jotjot do diendehon di tingki Israel, masa Israel kuno, di tingki ibadah di bait suci. Alai molo di Padan Imbaru, dung dihembanghon angka na marbinoto, gabe ndang holan ende puji-pujian i be lapatan ni sambing pangantusionna, alai gabe dipaherbang ma i, i ma dalanta laho manghamauliatehon denggan basa ni Jahowa na tajalo di bagasan parngoluonta siganup ari. Jadi dalanta i rupani boi ma i marhite parmingguonta di manogot on kah, manang na marhite partangiangan, tudos ma i domu tu buku Rom bindu 12 ayat 1. Manang markoor, manang marvokal grup songon donganta nangkaning, tarsurat di Psalmen 96 ayat 1. Dohot angka na asing dope. Jala di pangujungina, molo tatangihon do rupani tangiang pangujungi dung sae annon marpelean, i ma na mandok, hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsaehon hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on, na marlapatan rupani ia urusan banua ginjang dohot urusan banua tonga. Jadi termasuk ma i, boha do dalanta manghamauliatehon denggan basa ni Jahowa naung tajalo di bagasan parngoluonta siganup ari, ragam do carana. Nangkaning hupatorang rupani di jolo, termasuk santabi di amang inang, nian tutu ndang na manungguli, tongkin nai nama bulan 12, tutup buku ma hita, taon 2022. Sai tatagam ma rupani di taon na imbaru muse, lam marbungaran ma tutu hita saluhutna, boi marlas ni roha, jala tatagam ma muse angka pasupasu na lobi sian na adong nuaeng sian Tuhanta Debata. Jadi, dia ma dalanta i, ba boi ma tutu, taangsurangsur angka peleanta, boi ma angka pelean taon, manang pelean ni angka parbandaan, manang angka na asing, asa mardalan ma tutu harajaon ni Debata di tongatonga ni portibi on. Jadi taringot tu na banua ginjang manang surgo, panditanta sai jotjot do i. Marisuang do amang, molo marjamita manang pasahathon barita na uli, ndang disungguli taringot tu surgo manang harajaon ni Debata banua ginjang. Jadi sipata marpingkir au, boasa ndang pola sunggulan huroha. Ai na pasti kan ending ni hangoluan on kan, apalagi hita naung Kristen, naung anak ni Tuhan Jesus, kan tatagam do naung pasti do rupani goarta ganup. Na so hudokkon rupani sude goarta na adong di buku registerta i, nga masuk tu harajaon ni Debata, nga tarsurat be goarta disi. Marpos ni roha ma hita. Jadi taringot tu son, taringot tu surgo ma rupani, gabe huingot ma sada pangajarion di sikola minggu, nian tutu ndang sikola minggunta, di hutanami do na jolo. Dung sae ma tutu guru sikola minggu on mangajarhon angka jamita tu sikola minggu. Jadi dalan na mangida ma rupani antus do angka ianakhonku i manang ndang, disungkun ma tu muridna i sude. Semua anak-anak, maukah kalian masuk ke surga? Mau, Bu, mau, Bu, inna ma tutu. Sude ma martudu. Alai adong pincil sada sahalak. Songon na mabiar-biar do martudu. Mabiar tu guruna do naeng manang tu ise, ndang binoto rupani kan. Jadi ala penasaran guruna on, didapothon ma dakdanak i. Kenapa kau, Amang, nggak mau menjawab tadi masuk ke surga? Enggak, Bu, bukan itu persoalannya. Apa? Kata mamaku nanti, kalau sudah besar, aku mau masuk tentaranya, Bu, bukan masuk surga, inna. Kan i do? Jadi antara masuk tentara dohot masuk surga, dua konsep yang jauh berbeda 180 derajat. Lapatanna di angka dongan saluhutna, manat hita mambahen pangajarion tu angka ianakhonta, na so dapotna dope. Ra molo husungkun tu hita nuaeng, dia huroha surgo i, aha do lapatanni? Songon dia ma i? Paling marhite ende on do na taboto rupani, adong ma endenta na mandokkon, surgo i sabulanto do i, ndang adong siaeon disi, sada. Na paduahon, di surgo hasonangan i, sonang na songon dia? Ari Kamis na naeng ro, sungkunonku ma jo tu pandita, ai molo di surgo annon, tong do pandita manggarar iuran tahunan, asa ningku jo. Manang tong do hita marpelean disi, alai logikaku mangkatai daong. Boasa? Ai surgo i, molo tabuka nuaeng Bibelta, nanggo alamanna pe terbuat dari emasnya, dindingna pe sian tembaga, sian perak, sian sude. Berarti ndang adong porlu hepeng disi be. Holan sonang-sonang songon i ma, sonang-sonang songon dia? Holan marende i do disi, Amang, martopaki do angka surusuruanna, inna pandita kan. Jadi molo holan marende i do karejo sadari, ba bosan do da. On ma logika antara kemanusiaan dengan pikiran ni Debata, tudos tu na tarsurat di Yesaya 55. Sebegitu jauhnyalah tingginya langit dengan bumi, jauhnya pikiranku dengan pikiranmu. Ndang dalanmu, alai dalanku do. Apapun yang kita lakukan di dunia ini, tetap Dia sebagai kontrol, Dia sebagai penguasa, dan Dia sebagai pengendali. Bisa kita lari ke kanan, tetapi kalau sudah dipanggil, tetap akan datang ke jalannya. Kalaupun kita mengalami segala sesuatu, jangan pernah berharap bisa bersembunyi dari hadapan Tuhan yang Maha Tahu. Alani do didokkon, doa di hadapan Allah yang Maha Tahu. Di hita saluhutna, Pasti do sian hita saluhutna pungu dison hea do mangalami masalah, manang parungkilon di kantor kah, di parkarejoan kah, di sikola kah, manang na dia pe tahe rupani, di keluarga kah, segala macam. Dung tubu angka masalah-masalah sisongon i, pasti do ro tu pikiranta ganup, termasuk tu ahu sandiri, i dia do Ho Tuhan? Adong do Ho? Boasa dung adong masalah di ahu ndang dung urupanmu ahu? Boasa dung adong terjadi songon on seolah-olah Ho manadingkon ahu? Maka terjadilah tanda tanya seperti ini, itu wajar. Kenapa? Di saat seperti itu pikiran kita gelap. Dan kegelapan itulah yang mau disingkirkan oleh Tuhan Allah kepada kita manusia. Jadi molo terjadi angka sisongon i sude, sebetulnya sangat sederhana jawabannya. Mari kita lipat tangan, tutup mata, menundukkan kepala, dan bila perlu boleh masuk ke kamar. Untuk apa? Berdoa. Tarsurat do, disuru do hita. Di dia buktina na disuru hita songon i? Ba jaha hamu, Pilippi 4 ayat 6 dohot 7. Unang holsohon hamu agia aha, alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Sederhana, murah meriah, tidak perlu kita beli tiket, tidak perlu beli pulsa, tidak perlu beli token untuk menyelesaikan masalah. Cukup lipat tangan berdoa. Murah ya, murah. Jadi diuduti muse tu hata na mandokkon, "Datanglah kepadaku, hai kamu yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu." Na gabe sungkunsungkun di hita, olo do hita manjalo jala mangarimangi, jala olo do hita tudos tu ende nangkaning, 169 do nangkaning, sulingkit ma ahu. Beranikah kita mengaku ke hadapan Tuhan supaya kita disulingkiti, supaya kita diselidiki, supaya kita diperiksa? Ragu dope ahu. Boasa? Molo berani do hita di bagasan dirinta be mengaku supaya kita diselidiki oleh Tuhan, Tuhan sudah tahu siapa kita sebenarnya tanpa kita beritahu kepada Tuhan. Tetapi kita tidak tahu sebenarnya siapa Tuhan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Holan na seremonial do tapangke di ngolunta siganup ari? Jangan. Kenapa? Ketika kita mau diselidiki oleh Allah, tontu mangkatai ma hita tu Debata marhitehite tondi na adong di hita be. He lalahi, ho so boi pincangon ho. Boasa? Nga piga hali hudokkon tu ho, molo mangkatai nanget-nanget, unang pahatoppu. Boha baenonku Tuhan? Ai ahu ba guru listrik. Jadi guru listrik itu ba cepat-cepat. Tidak bisa lambat-lambat. Antara logika dengan perkataan Tuhan. Dipaingot do hita. Ho pe tong, sahali-sahali ro ho marminggu, ro ho partangiangan. Nasibukan ahu Tuhan. Boasa? So sanga ahu ni marminggu, so sanga ahu ni martangiangan. Toe ma, pelean hi ma hukirim tusi. Bisa. Kan nga mangkatai be. Bahkan yang lebih pahit lagi. Kenapa? Hudok ho si marjuji, inda tong, daun lalap do Tuhan on. Sai jabu ma annon mulak, holan na marbete-bete do inanta boru. Jadi, anggo na ma ison ni, lalap tek na tong kan. Ini kan pembelaan diri. Nah, maka saya katakan tadi, maukah kita diselidiki oleh Tuhan? Belum. Tapi bersyukurlah bagi yang sudah mau diselidiki, maka akan kelihatanlah perkembangan di dalam perjalanan hidupnya. Sebab iman tanpa perbuatan adalah mati. Borat do mangantusi hata ni Debata. Kenapa? Kita jangan pernah lupa di tengah-tengah kehidupan kita bahwa hata ni Tuhanta naung dipapungu di bagasan Bibelta on ataupun di Alkitab, inilah sebagai kendali hidup dalam perjalanan kita, dari mulai kita masih janin di kandungan ibu sampai kita kelak dipanggil Tuhan. Ibarat kita mengemudi mobil, kitalah supirnya. Mau kita belokkan ke kanan, ke kananlah dia. Mau belokkan ke kiri, ke kirilah dia. Mau kita rem, berhentilah dia. Ndang tung mangalo mobil i. Ada mang, begitu direm, blong. Itu nga kesalahan teknis goarna i. Ndang na disengaja. Jadi, ketika terjadi masalah-masalah seperti itu, cuman kita disuruh menghadap kepada Tuhan, termasuk berdoa di dalam rumah, atau berdoa di tengah-tengah pertangiangan kah, atau kita menyerahkan diri ke hadapan Tuhan di gereja seperti ini kah, dalanta marpungu melalui gereja. Bahkan kalau ada tetap itu, dan sering pertanyaan seperti itu ada pada kita, adakah Tuhan itu? Jawabnya, ada. Apa buktinya? Nga hea ra hucarita tu hita, adalah seorang pendeta pergi ke tempat tukang pangkas, tukang potong rambut. Jadi karena tukang potong rambut ini tahu bahwa bapak ini adalah seorang pendeta hamba Tuhan, dia bertanya, "Pak Pendeta, sebenarnya Tuhan itu tidak ada." "Kenapa kau bilang begitu?" "Ini buktinya, lihat. Kenapa kalau Tuhan itu ada, tidak ada penyakit, tidak ada orang-orang yang sengsara, tidak ada orang-orang yang terlantar." Itukah pandanganmu? Ya. Jawablah, Pak, inna. Ya, selesaikan dululah rambutku, nanti kujawab. Kok pakai tunggu? Ya kan harus saya renungkan dulu. Itu. Jadi dung sae ma martangkas amanta on, pandita on, keluar ma imana. Keluar sian ruangan i, laho ma imana tu luar, dicarinyalah seorang yang anak muda yang panjang rambutnya, gondrong. Diboan ma tu jolo ni parpangkas on. Jadi, "Bang, tukang pangkas." "Ya, Pak." "Saya pun berkata kepadamu, tukang pangkas tidak ada." "Loh, kenapa Bapak bilang begitu?" "Ini kan saya tukang pangkas. Kalau ada tukang pangkas, nggak banyak orang yang panjang-panjang rambutnya seperti ini tidak teratur." "Ya, salah dia, Pak." "Kenapa salah dia?" "Dia nggak mau datang ke tempat saya untuk potong rambut." Ya, jadi begitulah dia. Nah, itulah jawaban tadi dengan pertanyaanmu, adakah Tuhan? Itulah dia. Ketika mereka mau datang kepada Tuhan, Tuhan itu pun akan menganggap dia sebagai anaknya. Ketika kita mau menyerahkan diri kepada Tuhan, Tuhan juga akan membantu kepada kita. Ketika kita bertanya kepada Tuhan, di Matius, "Ketuklah, maka akan dibukakan kepadamu, carilah, maka kamu akan mendapatkannya." Sudah terjawab semuanya. Maka saya ulangi tadi suatu firman yang mengatakan, firman, Alkitab ini atau Bibel kita itu adalah kontrol, sama seperti di Timotius 3 ayat 16. Bibel tabuka non di Bibelta. Apa isinya di sana? Firman Allah itu berfungsi untuk menasehati, menunjukkan kesalahan. Jadi kita jangan malu ketika ditunjukkan Tuhan kesalahan kita masing-masing. Itu Tuhan Maha Tahu. Mulak tu perikopta sadari on, Allah itu adalah yang Maha Tahu. Dari kita mulai janin pun sudah diperiksa, sudah tahu Tuhan siapa kita. Karena itu, kita hadir di bumi ini bukan tanpa sengaja, tetapi disengaja oleh Tuhan. Karena Dia punya rencana untuk kita masing-masing. Apa rencananya? Nanti hamu na tolu di tanggal 11 marende do hamu. Inna Debata do tu tulanganta na tolu nangkaning. Cuman kita nggak tahu selama ini. Kenapa? Itu kita jalani saja. Jadi las ma rohamuna na tolu, jala bangga ma rohanta rupani sahuria, tapaborhat ma rupani amanta na tolu on, laho bertanding tu Pontianak. Kalah menang, urusan nanti. Tetapi yang pasti, hari-harimu sudah ditentukan oleh Tuhan, jangan bantah, jangan minta, jangan langkahi, ikuti sajalah dorongan hatimu, bekerja, ora et labora, kerjakan dan laksanakan, maka sisanya adalah urusan Tuhan. Termasuk anak kita sikola minggu, na sogot pe inna marende. Sebetulnya kapingkina do mambege marende arian on. Alai giliran pagi ndak apa-apalah. Sama, sudah dibentuk oleh Tuhan. Karena itulah, untuk memulai firman on, tabe amang inang ate, targanjang do on, alana tona ni pandita pe, ho Pak Lalahi, ah, ia amang ningku, molo au marjamita sajom, ho paling tidak 50 menit, ndang tolap ho amang ningku. Itu kan? Ya, sajom amang pandita marjamita kan? Itu, huapil do i, hupake stopwatch do tingki, oh, sajom. Boasa boi sajom? Ai mangkatai pe tong sada-sada do tong. Ba sajom ma tutu da. Jadi na sajom nangkaningan i di amang pandita, di au satonga jom do i. Ala boha, ala hubabat. Untuk memulainya seperti yang saya katakan tadi, mungkin kita sering bertanya-tanya di dalam hidup ini, apa alasan kehadiran kita di dunia ini, mengapa kita berada di bumi ini, apa tujuan kita hidup di dunia ini, apa yang menjadi pikiran, maksud, dan rencana bagi Allah bagi kita masing-masing, sudah tercatat dan sudah terjawab di Alkitab. Boi taida annon di Efesus 1 ayat 3 sampai 6. Terpujilah Allah dan Bapa kita Tuhan Yesus Kristus, yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam sorga. Sebab di dalam Dia Allah telah memilih kita sebelum dunia dijadikan. Ndang adong dope portibi on, tapi kalau kita sudah tahu Tuhan nanti ini, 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 kau ke bumi. Melalui siapa? Ya, nangkaning. Melalui parumatanggaon, melalui suami istri. Bukan datang begitu saja, bukan diterjunkan, ya, madekdek sian langit, tubu sian budo, ndang i. Supaya keterlibatan Tuhan mengenai kehadiran kita juga dinyatakan dalam Mazmur 139 saonari on, ayat ke-13. Sebab Engkaulah yang membentuk buah pinggangku, menenun aku dalam kandungan ibuku. Aku bersyukur kepada-Mu karena kejadianku dahsyat dan ajaib. Ajaib apa yang Kau buat, dan jiwaku benar-benar menyadarinya. Tulang-tulangku tidak terlindungi bagi-Mu, ketika aku dijadikan di tempat yang tersembunyi, aku direkam di bagian-bagian bumi yang paling bawah. Mata-Mu melihat selagi aku bakal anak, dan dalam kitab-Mu semuanya tertulis hari-hari yang akan dibentuk, sebelum ada satu pun dari hari-hari itu yang sudah kita lewati. Lapatanna, kita, Tuhan sudah tahu semua hari-hari kita ini sampai mana. Tapi kita tinggal menjalani. Tahapannya kita belum tahu, hanya menjalani saja tugas kita di tengah-tengah kehidupan ini. Tidak tugas kita dan tidak usah pertanyaan, aha do muse Tuhan tujuan ni on. Pos rohanta disi. Sebagai kompas, kita sudah diarahkan melalui firman Tuhan bahwa hari-hari kita ini sudah ditentukan oleh Tuhan. Tinggal maukah kita berpasrah diri, menyerahkan diri sepenuhnya supaya diselidiki, diselidiki oleh Debata. Dan kalau kita mau bersikap seperti itu, kita yakinkanlah bahwa Tuhan sudah tahu semuanya tentang kita di Yeremia 29 ayat 11. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu, demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Jadi kalau kita sudah tahu bahwa tujuan akhir hidup kita ini, atau di tengah-tengah perjalanan, atau ketika kita mulai start dalam berjalan hidup, adalah rancangan kebaikan, kenapa kita ragu untuk mengaku bahwa Tuhan kita, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus adalah satu? Itu yang kita sembah, dan itulah yang menciptakan kita hingga kita ada sampai hari ini. Bahkan di Ibrani 13 ayat 56 mengatakan demikian, "Aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau, dan Aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau." Sebab itu, dengan yakin kita dapat berkata, "Tuhan adalah penolongku. Aku tidak takut apakah yang dapat kulakukan terhadap manusia." Sedemikian indah selalu firman kepada kita untuk mengingatkan kita kepada Tuhan tentang apa yang terjadi di tengah-tengah hidup ini. Trending topik yang terjadi satu bulan ini, kita sudah tahu semua, kebetulan donganta Kristen do tong, kan i do? Sambo. Apa yang terjadi kepada diri dia? Hati nuraninya sudah gelap. Kenapa gelap? Kan iblis sudah pernah berjanji, "Akan kuhancurkan pengikutmu satu-satu." Kalau kita pikir selaku manusia, ya memang. Kalau kita mau mengikuti gaya hidup, seberapa banyak pun harta tidak akan pernah tercukupi. Tapi kalau kita berpikir kepada kebutuhan hidup, kita yakini bahwa tetap akan terpenuhi. Gaya hiduplah yang diminta oleh dia, sehingga kehidupan hedonismenya begitu menonjol, begitu tinggi, bahkan bisa menjadi seorang penguasa di tengah penguasa. Kenapa? Uang. Kenapa itu uang? Firman Tuhan kepada kita di 1 Timotius 6 ayat 10, "Ai urat ni nasa hajahaton do roha na holongan di hepeng. I do disangkapi na deba, umbahen na lilu sian haporseaonna i. Gabe diaithon do godang na bernit tu ibana." Terjadi kan? Bukti nyata di tengah-tengah kehidupan manusia. Kalau misalnya, ya, firman lagi mengatakan, "Cukupkanlah kehidupanmu dengan penghasilanmu atau dengan gajimu." Bukan dilarang kita untuk menambah, tapi di jalan yang, tapi jam maju bahasa ni dongan, halal. Silahkan kerja keras 24 jam sehari, ndak apa-apa, diberkati Tuhan itu. Kenapa? Na karejo na denggan do ho. Na tapi 24 jam, bisa boi dope ulahononmu, ulahon ma. Kenapa? Akan ada saatnya kita tidak mampu. Ketika dulu masih berumur 35 sampai 45 tahun saya, masih mampu saya tiga kali PP ke Pontianak sana. Tapi sekarang mau ke Sambas saja dua kali, ndang mampu be amang ningku. Boasa? Gantian ma hita, amang ma jo tu Sambas, au ison ma jo ningku tu Amang Purba. Supaya apa? Itulah tuntutan hidup. Maka semua ada waktunya, songon hata ni Parjamita di bindu 3 mandokkon, segala sesuatunya ada waktunya. Maka ketika waktu kita ini masih ada diberikan oleh Tuhan, kita ikutilah dan kita jalanilah sesuai dengan perintah Tuhan kepada kita. Supaya apa? Supaya kita bisa diberikannya kebahagiaan, kesenangan selagi masih di bumi. Dan memang, unang pola tahatai jo taringot tu surgo. Boasa? Na pasti hakta do i annon. Maka selagi kita masih di dunia ini, apa yang bisa kita kerjakan, mari kita kerjakan. Apa yang masih bisa kita bantu, mari kita bantu. Asa teks nangkaning syairna i tabo do tetap, hata ni jamita do i. Boasa? Marsirupa ma hamuna. Ya, memang demikianlah kita pengikut Tuhan. Bertolong-tolonganlah dalam menanggung beban, sehingga demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Nangkaning hubege sian dongan, adong inna masuk tuson. Ina-ina, manang na bagak manang ndang, ndang pola huboto i. Mengaku-ngaku apa? Katanya, "Pak, kalau Kristen itu baik." Oh, dalam rohangku, on dope diboto ho, na rohangku tong kan, molo au do menanggapi. Jadi supaya apa? Mau minta inilah, minta itulah. Kenapa? Sudah nggak makan saya. Memang urusan kita itu. Kenapa terjadi seperti ini? Ingat, di masa-masa sekarang ini, iblis pun bisa menyamar sebagai malaikat terang, sehingga seolah-olah kita dipengaruhi, sehingga seolah-olah kita diminta untuk simpatik. Kan ada jalurnya, ada kok dinas sosial, antarkan ke sana. Alai molo mardomu nangkaning mungkin na pajumpang tusi mangaku imana au boru Silalahi do bah. Molo inna nangkaning asing, pintor pasahat hamu tu au. Manang marga Manik inna kan, tor taruhon hamu tu jabu ni Sitomanik, jalonna do i. Alai ala mangaku-ngaku, saya mau masuk Kristen, masuk apa? Inilah contoh-contoh dalam kehidupan kita ketika iblis sudah menyamar di tengah-tengah kehidupan. Adong do i? Ada. Dan banyak. Dan iblis selalu seperti yang tertulis, dia akan berkeliaran mencari mangsa, mana yang mau dikerjai, mana yang mau dimanfaatkan, mana yang mau bisa, supaya tetap makin banyak pengikutnya. Ujungnya kebinasaanlah yang timbul seperti kawan kita tadi, akibat harta, tahta, dan segala macamnya yang tadi sudah cukup. Di bagas rohangku nian, tahe loakna i. Atik ilean ma naeng apala 100 juta si Sambo i tu Pospel Sambasan, nga jongjong gereja rohangku do. Ujungnya apa? Disita untuk negara. Ia molo disita i. Manang dilean ma tutu tu gereja tong kan, asa boi muse tapatimbo alamanan unang banjir molo udan. Kenapa? Zaman semakin tidak kita ketahui, zaman semakin tidak menentu. Kenapa? Kalau di tahun lalu, 2 hari, 3 hari hujan baru banjir. Sekarang dipercepat. 2-3 jam hujan, banjir. Karena itu apa? Tuhan tidak pernah berjanji bahwa badai atau malapetaka atau parungkilon hilang di tengah-tengah kehidupan, tetapi Tuhan berjanji kepada kita semuanya, apa pun yang kamu alami itu, Aku akan tetap berada di sampingmu, membantu kau, menyelamatkan. Supaya apa? Jangan kalian jatuh pada yang tersesat. Kenapa seperti itu? Songon ama-ama ina tu ianakhonna, lebih dari situlah kasih Bapa kepada kita, supaya kita ingat dan sadar bahwa kita tetap dijaga, tidak dikontrol dan segala macamnya. Satu lagi contoh, mungkin ya terlalu umum saya pakai supaya lebih dalam bagi kita semuanya, termasuk ma nangkaning di pelajaran sekolah minggu. Masing-masing kalian anak-anak ambil sepotong kertas, iya Bu, inna. Sekarang robeklah kertas itu di mana tidak bisa dilihat oleh Tuhan. Wah, laho ma tu dakdanak on dah dengan bangga. Goar ma dakdanak kan? Ada yang sembunyi di bawah meja, ada yang sembunyi di balik pintu, ada yang sembunyi di balik kulkas, segala macam. Setelah tiba waktunya, dipanggillah semua. Mana kerja kalian? Ini, Bu. Di mana kau koyak tadi? Di bawah meja. Ini, Bu. Di mana kau koyak tadi? Di balik pintu. Jadi nggak dilihat Tuhan itu? Ndak. Alai adong muse dakdanak, ndang diribak. Kenapa ndak kau koyak kertasmu itu, Amang? Kan ibu yang bilang, mengajarkan kepada kami, tidak ada satu pun tempat yang Tuhan tidak tahu. Ya, saya nggak berani merobeknya, Bu, karena pasti tahu. Weh, tutu. Sai anggiat ma tutu calon pandita mardakdanak i annon kan, joloan ni ari, boi dipapatar harajaon ni Debata. Termasuk kita sinangkaning. Sude do hita marsangkap na tapi ndang talusi di bagas rohanta, semua kita kelak di akhir hidup kita ini setelah dipanggil Tuhan mengharap masuk ke surga. Nga pasti kan? Cuman nuaeng sungkun-sungkunna, molo isungkun rupani tu hamu nang tu hita, ise ma parjolo? Ndang adong na olo, ya susah da ma jo sintua, unang ma jo hata i surgo saonnari. Boasa? Tabo dope allangon Indomie on, tabo dope allangon saksang, tabo dope inumon tuak. Kan itu, nantilah itu. Maka apa yang nanti itu, ketika kita berada di bumi ini, di tonga-tonga ni hasiangan on, mari kita jalani semuanya dengan lapang dada, dengan bersukacita, mandok martangiang, huhut mandok mauliate. Godang do nangkaning aplikasi yang mengajarkan kita supaya jangan kaku memandang sebuah Alkitab atau perkataan-perkataan firman di dalam Alkitab. Kenapa? Di sinilah tugas para parjamita atau pengkhotbah untuk menjelaskannya kepada umat, apa itu isinya, bagaimana rencana Allah bagi kita, dan apa pikiran-pikiran Allah bagi kita. Kalau kita kaku membaca firman Tuhan, tentu akibatnya kaku. Songon halak Parise dohot siboto surat. Boasa? Patik sudah ada 10. Kau kembangkan silahkan, tapi jangan buat itu jadi aturan untukmu untuk memperkaya dirimu. Dipaherbang nasida ma tutu, 10 patik jadi 746 ayat dikembangkan. Hebat. Bukan itu yang diminta Tuhan sama kita. Maka selalu perintahnya kepada kita, sebelum membaca Alkitab, berdoalah dulu. Supaya apa? Kuasa Rohlah yang mengajari engkau membaca itu dan mengartikannya. Taingot do hata ni Tuhanta kan, na mandok, molo adong dibaen hamuna tu dakdanak na memetan, naung sahat ma i tu ahu. Lah, kalau dipikir apa hubungannya Tuhan sama dia? Kalau ada kau berikan kepada anak kecil itu, samalah itu kau memberikannya kepada Aku. Ya, memang Tuhan itu tidak kekurangan apa pun. Semua milik Dia, semua kekuasaan Dia. Tinggal kita manusia memang diberikan hak. Hak penuh memilih. Kau ikut Aku atau tinggalkan Aku. Ketika kau meninggalkan Aku, kehancuran di depanmu. Tapi ketika engkau mengikut Aku, kebahagiaan yang akan Kujanjikan. Wah, dope. Tabayangkon ma hita na marianakhon nuaeng. Adong do hita sude na marianakhon on yang kepingin anaknya hancur? Tidak ada. Eh, ho annon amang dung balga ho, gabe panangko ho da inna, ndang adong i. Semua mengharapkan yang baik yang akan diterima. Tapi dalam perjalanannya, nah, ini alam yang mengajari, alam yang membentuk, bersandar ke apa tidak. Maka tadi kesimpulan yang kita buat, semua-semuanya ada dalam koridor Tuhan supaya kita tetap dikuatkan, supaya kita tetap dijaga, supaya kita tetap diselamatkan. Jadilah anak Tuhan yang sebenarnya. Kiranya melalui khotbah di hari ini, Psalmen Mazmur 139 ayat 1 sampai 6, sudingkiti ma ahu. Kenapa? Supaya kita berani menyerahkan diri untuk diperiksa oleh Tuhan, sehingga terjadilah perubahan di dalam diri kita yang kelak akan kita aplikasikan di dalam perjalanan hidup kita sehari-hari. Kiranya Tuhan memberkati. Amin. Huulaki hami do ale Debata Jahowa, mandok mauliate tu adopanMu na badia di arian on, nunga tutu tolhas barita na uli tu hami sadari on, paurat pargogoi ma ale Tuhan bohalnami, asa rade rohanami ganup disudingkiti Ho, jala dipandenggo Tuhan, jala huboto hami do sangkapMu di tonga-tonga ni ngolunami, i ma sangkap kebahagiaan, sangkap kesejahteraan, jala i do tutu tagamonnami ale Tuhan. Alani unang dao Ho sian hami ganup. Ingot dope hami ale Tuhan di angka dongannami na so boi rap marminggu di tingki on, manang na di bagasan parsahiton pe, manang di bagasan pamulion pe, pos rohanami ale Tuhan, Ho ma na margogo, pamalumhon pamatang nasida sian angka sahit nang panahit na masa nuaeng di tonga-tonga ni ganup. Jala na marsangkap do ale Tuhan hami di ari Minggu na naeng ro, borhat angka utusan na tu Pontianak, tu Ho do pasahatonnami ale Tuhan saluhutna langka nasida, jala Ho ma tongtong ale Tuhan na patuduhon dia na denggan di ngolunami siganup ari. Sai hupuji pasangap hami do Ho Debata Jahowa, marhite-hite Jesus Tuhannami. Asi ma roham tu hami saluhut. Amen. Marende hita huhut papungu pelean. Ayat 4, rap mangende hita, jongjong ma saluhutna. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparseat hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Pungkai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluannami siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hita dung tajalo pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen.